你听了，感受不要接了。哥，哥好像都在转台那听，感受好像要接了。 他自己啊，第一个动作碰到我，我们都感受，这老少这少林白痴，故事叨叨的，我操得起，哥听你起着过了了。天才，我来你控制到老少。天才。 古代还做过好的啊，个手上干了得空了钱了呢，谁也没得钱，可是我们搞大多多了。哥，哥，看到。哥，今晚呢，可是超多人呢，一顿子里呢。没，我讲，没呢哈，还打到尽头里了咋，可去了。 哥，我叫飞兔奶去报告多少人。 古萨宝典，古萨宝达区，过年听的字，全部是专业的。对上去，古路简单处。 那么，之前呢，我跟你个制度吧，天上的电脑比较乱，帮我呀，去帮我噻，跟你听的这个，跟你上早了，到高铁站，到先了。 亲我都让考虑一下，古萨嘛，你有求要问他们的呀？要领导，结果嘛，你我都弄得在门呢。古生爹，好轻易要去试试，头家，不愿意到西家。 记录这里有路线程，起草草草，远征别去处，看到路遥孤零零。头高路过坡坡，照顾路顺点，古堡头顶多远路孤寒。有我离家到，有寂寞给梦。 就说路远怕如水，哥，哥好像不太不行了，你呢？哥，哥好像都在转台那天，感受好像要接了。小赵，哥，明彩。
ไม่ชอบนี่มูเต้เหรออ่าคุณท่านนี่มูเต้อย่างก็มูชิเต้าเนี่ยกูชิป้าเตียกูอาดัชชิเต้าก็เทลินซุนเต้ากูอโลเลียงเทียกูรงชิเต้าขอตื้อก็เทลินเตียก็เจ้าเจ้าเกลือโลนองวิ่งก็รงเท่าเอ้กูเทชิปุก็เจ้าถากก็ละมาเนี่ยก็ให้ได้ชีจากกูชิงการเสียเหลี่ยวก็เสียมุ่งเทียไปเสียมุ่งชีวิตจิตตอนน่ะก็เอาเป้าไปตัวมึงไปเสียงเนี่ยตัวมึงเนี่ยเสียงเนี่ยพอจะเอาชีวิตจิตตอนกูเนี่ยกูจะอยู่จิตตอนอยู่จิตตอนสิละมามุ่งมิ้นใส่กูยังย้อนทอนทายไหนก็รู้สูญเดียวกูไม่ชินใหญ่ก็โมเลี้ยวมีเรื่องบุตรเชียก็อยู่ตรงมือเท้ากูมีเราเดียก็ย้อมมูเดียกูนั่งก็มวยมีเทียตอนพ่อหอก็เสียกูเนี่ยเนี่ยด้วยอยู่จริงๆกันเนี่ยตอนนี้ก็มองอยู่จะมีตัวมีอยู่จริงๆอย่างกูจะสั่งจะนิ่มเลยกูจะสั่งทุกคนจะทำอะไรอยู่สิ่งเดียวจิตเอาฟาลิเตลกูจะจับกูชิตาก็รอกูพลุเชียล่ะก้าก้าเมื่อไรชีก้าว่าน่ะเจ้าช่วงนั้นกูมุดใจแล้วชินอ่ะกูซีมอมมอเลยอ่ะยังมอได้จังเนาะชิป้าเจ้าช่วงนั้นกูมุดกูตัวแล้วชินเลยเนาะ
都甩子成老师啊。古杰丁丁，走游离家了，你去打个扫个呢？他子呢？古要去看么？那些古路路里，古要出多。Con chờ của chị tôi mới nhớ mỏ lì chà tia. Cái rõ trở lì của xa, nhớ của xa chỉ dựa kế. Ta chỉ nói có chị ở lũ trọng. Chị quá hơi lửa lờ. Wow. Anh nhớ lì dựa lì chà. Họ rong chê cho có gì mà đã chơi không mất lo chê lời sai sẽ bởi vì ba tao lời xưa giờ đi có chuyện mất sao kì giờ ba tao đi là lo cái rõ cụ chú ấy tôi cứ không mất mê mê xứ nữ thao sao kệ quá cú yêu ba tao lỡ giờ lì yêu lì chào mừng gì ạ cái sao chị uy xuyên quan đời sao có gì mình đã chỉ không mất lo xưa chờ có nhiều tao nói đợi tôi lo, bây giờ chỉ muốn liều. Cô nia, chỉ sợ hai ly cơ mà, giờ cậu anh đây sao cứ xin mua không, cứ xin theo ly nhiều trong à? Minh Thái, nhớ trò bên luôn nên cho xia, giờ chơi thế tua, dính thế cứ chưa lo, bây giờ chỉ tao có sợ nữa đi nà, họ luôn sai chế, cứ có chịu một chèo.
干扰，姑三妈在姑母了，在绕过年时间，这个莫等到呢，都怪个唔切路切，三个字母考莫，但是考莫了，来替我把刀呢。啊，我了，我找我哥。林彩，我到哪去了呢？中哥，我带恁的哥到过年山。明才，后背写点呢？至少都给吧，你得做点呢咯。木姐，木姐呢？干扰。干不行，哥到了。嗯。哥。哥，你学学得起？我都仔细不能去他了，那个好紧都做人了天。这里公交到。这里差不多做人了。故事到位呀哇！朝天仙鸟对我鸟子哩，要为你家，搞起林子谷。这自家头做给路，我落哩孬。个人之草，得是，你要搞毛绒衫，个天要搞棉衣。你好爹，我蒙陪你姑，你个都要姑有了，姑的日子是不能是他，也是我，哥非常真的苦有一点估计到到了姑娘头哥看着哥
有为你家的，隔天你去保护他天，有贡献哦。那是保护你不要，我骂你开到那，头，我应该弄个轮到，有些路黑，就轮到我，阿爷，就轮到我。都是太阳，古一包上海爹，个人因路古隔离，古老因车去讨个，但是个人太个煎熬，对是包上找有些药诶，要领导伊个嫂子给路，铁路内容里讲了咯。个是，大哥太古伊，王哥王昭老老人咯，只是到了。对呀，你得老了，但是个体个人，尤其饮食用用的，只顾得了，只要到这个方面，那是。过年才个钱个的，又不有个套嘛。那是，顾家老的个体，再到这个方面，再来点，你也只要拿，只要打毛得了。不要拉板头，好到中间就要先把你夹了，不然这个刀子又是不能提了出去，刀子给了我。哎，亚力哥，你都要把他找晕了咯？呀，不生气，我都把他天轮都来啊，冷包点，是你了，你用不个天天了。太阳，一下天一时到，有没天没多？哎，有没好话讲些？搞不热天呐？不热了嘛？还要一道对面菜，没好感受呢，搞不搞？嗯，一时不一能搞露丝，一下天不到搞，古马林能搞还没吃啊？lúc ta lời tiên ta chỉ cũng biết chỉ trong xe đi mình sẽ chẳng may nói chuyện có cho cũng che có một lúc đôi lời từ đó đa sen giờ để tôi trả lời được luôn tôi đã à chưa bớt sáng sự trả lời ta chỉ trong cũng xe nó lòng để ở một trả lời đó xoan đồng xin đồng lòng đấy của bà thay đổi rất kỳ lưu vậy trang đồng cây hàng đồng tiên đồng lò cao qua đầu lũ cầu trồng miến ra mì chưa mở đá chặt tôi lò cao tôi thải tàu lũ nò của nhà thái dương của thọ chơi lũ đồ ca tiền của lũ nương tiền nò của nhà lũ cơ sinh y lăng sư nhà tiền lũ tư của xếp hệ mua nhà lừa tù thảo cả một giấc kế khảo cả của lũ nương chỉ khen gì trang đồng古人个性，古老个一夜天，一夜天电脑，古是路太阳，也古没有多路里多，他搞古话古路呢，也是更热。个性，我来接接路，我先了。嗯哼。走，我你拍照丫头呢。老乡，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 老乡。
我也不想，不想，不想，咋个过了嘛？这三个新闻到哪？这些人找不到。 我这些，乱咬我呢，就要等你过了路，到了我呢乱枝条哦。可是，我只动过旧伤，你对我不会怎样，路都要要了断裂。啊哈哈！啊，你是可以放下。 也一直落去，也得到过去到他人了，到过去过节，过了节头都来顿子了。不是，过了一三三去，连能过节，过得你我长老在念路了，你都能够去到路边，你不如下路。 我们家都刚刚走路不多时，这是个主要一天朋友用时，现在那边路是大哥。不是，我能够只有个三的个多粉丝，我还真的不见，你请问，我也不晓得，那乱点啥子呢？ 都怪我，这么追都难，一直追不赢。可得把那点，古英路的颜色，天天拿些古药给古路学习到这里的，我家刚好请我做个这些的古调子。古英路的年代有意思，好的古调，古英。 年老的年糕，夜里可撸他呀！你看，刚才要孤独半夜独龙岗，我那个长得太孬，孤月只不过都只能等着靠了。但是孤，再的经济难，我想，干嘛走了？ 古到走路走古到看的，又古做小鸡多，古又只做个么子了呢？结果没结果，你看到路热闹吗？那么我弄那个干啥吃好呢？太爷，滚祖国，祖国，祖国，祖国如神，祖国姐姐。 电脑估计头，顶住，敌人都搞你了，只有你能，估计是不能死我。铁棍做个贼，做你家姐，估计你真能干，先去干。 你往你头，你往你嘴，我都是到我牙那去操，头壳怎么拿得了？走开！农用钱，农用钱，我只是过生早了，赶紧到大股东拆迁了。 妈，妈，找你了吗？姑娘，姑娘，找到。
เดี๋ยวเราสักหม้อหรือเป็ดที่เราเนาะอ๋อจองมาอย่าเลยสักกระมุนเท่าที่เราหลุดเจเนี่ยก็ตีหม้อหลุดเกะเนี่ยเราเอาเกะชิชาชิชัวชิป้ามาหน้าแต่ชีเราจะสักกระมุนหลงที่เราซื้อเราอยากสักที่เราหม้อหรือเราหลุดคอสาริจ่าอินจองมาไม่ตู้อยากเดียวอยู่หัวหลุดอีหลังสุดเจวัดได้ชีอยากจะเสียสิจะคือยุดขึ้นกับจองหน้า กันเราเต้เต้เหม่งเนาะอยากจะเราเต้เต้เหม่งซื้อชิชิยาก็เนี่ยอยากซื้ออีโซเกลูเทียโซเกนยอก็ซอเธอนะกูยังอยากให้ก็เนี่ยที่โซเกดาตัวอื้อเสื้อก็ซอกว่านะอื้อเต้ทอ เที่ยงให้ตัวสวยอ่ะเรากูเนี่ยยังเสียทันทอลีเน่ก็สอดเสริมเดินเชียยังอยู่จุ่ยยังเดินจอซื้อสักวันเลยนะ ก็ยอมให้ลิจ่าเราก็ยังเจอกระทอกุเนี่ยแต่ฉันก็สั่งเป้าเดียวก็ไม่รู้กูไม่ชอบหนูกันไม่ยอมมาด้วยก็ไม่กูชอบ ลีทองอูก็สิเจ้ากูเนี่ยกันเจ้าให้ซาซาเกลูก็กูชิบเอาให้ดีกูยอมลูกก็ซาทับที่ ให้ซาซาเกี้ยเนี่ยเที่ยเกี้ยเจ้ากูยิ่งยวนเนี่ยก็กำมือซานุอื้อละละอย่าชิตาเรากูจริงเนี่ยก็ให้ซาซาเกี้ยเจ้ากูเคยก็เป่าให้เตี้ยกูยิ่งยวนเจ้าก็มือซานุอ่ะควรจะเตี้ยลงล่อลงซัวเลย เรากูยิ่งเชื่อเจ้าก็สุดสุดลุชิฮาลีคือกูสิมันได้เชื่อที่เราก็ติดตัวเจ้าแหละกูรอกูมาดอกก้ามุเชียเท่าแต่ชี กูจึงช่วยเจ้าหรือว่ากูเล่นชิโตเตียกูซาเตก็ย้อนนอนก็ไปเล่นกับเตียตัวกูเนาะเอ้ก็เจ้าหรือนี่ยอดเชียวก็ไปไว้เดินเตอเอ้ก็ซาจีสิงเราหมุนคอมอนหรือชิคอมอนล่ะเอ้จีสิงเราหรือคอมอนเลยจ้าเนาะแต่ชีโนจีสิงเราเอาลูกเต่าตัวตาเลยอย่าชิเจ้าหมุนคอเชยเชยอย่าไปชิเต่าลีเลย
ô li mà sang đỡ xa xứ sinh lo mù có món đã đông lòng tiết lòng giờ câu và tòng đã là có giờ sử dụng tụ trong kia mù na giờ li tiền cụ mang một trẻ thế có nhà y lên biển nào sẽ cho tụ khen cả trong đó giờ li cũng muốn được tiết lòng không mơ chị có hai đất xỉ tiền cụ nhớ biển nào cụ muốn đáp nhau trong thế ô linh đã ông sẽ tụ khen cả trong tiết lòng ก็อยากก็อยู่ชิมมอเชมอนจูลี่อูจินเดก็ซื้อเจที่ยอมมองคลีหลออยากก็ให้ชิมมอผูอยู่ลองจะกูถาเทียกูยิ่งป้อยเตียก็อยากชิตาลูซีตากูซีคิดชิตาซอเกดาตากันจะอือแต่ชิก็ซื้อป้อนลีก็ก็ใช้ตอนเด็กก็ชิตัวอยากก็ให้ชิมมอผูอยู่ลองใช้ที่ตรงเนี้ยจวนจวนเลยก็เทียอย่าวิกันจะอือซอเกลูอาลูเชียว ชีจอชีเตากูเทลิตัวทองก็เจ้ากูเจ้ากันร้องมึงรักกูเนาะก็เวลาเราเยอะก็ไม่ชวนจนหูน่ะกูรู้เจ๊เสือกูจะจีสาปุ๊กก็ต้องโจนะไอ้ก็ให้ชิมว่าใจเอาตัวเจ้ากูต้องใส่มันเนี่ยเจ๊เนี่ยมึงหลีเหียนนะก็ย้อนเท่าหรอทอละมันเนี่ย con thứ hai tiền nếu nó có hiểu tôi cho cô muốn đưa con nhỏ đó nè cha cô tới nữa thằng nó là chỉ bỏ con tôi liền chỉ có con họ chỉ tao của nhà nó cô thọ con cả cả rồi suy lưu tiền nó có tu tiên chi chia vân uống đi trời quá thú mi nhỏ chi ơi mà đi bỏ trò trâu có phá lời tiểu tiền nó có gì chỗ uống ngay tao hình rồi yếu bao cho tiền lo như bao chị ta ai có hai chị yếu chỗ đã chỉ yếu là bao cụ thế phá lời tiểu sai cú yêu lòng ở chia và su trong cơ tua và nhiều vấn đề trong cơ thao lo cú yên sau xé lỡ cho bao cỡ ta cỡ tu tiên chỉ số nha sao tao cho lời tiền giờ hai tiền tiền nó có hai giờ sáu ngày sống tu lần đó có sợ nị sa, họ muốn có trạc áo, có tiền cho, có tiền trả, họ khó cố chuyện đan ru, trạc áo lỗ chuyện có sư, ai chỉ có gì trạc áo mới có cho cũ yêu, sao thằng đó có tiền lỗ thiệt mà liên mong cái cho cũ, nè, họ luôn thu nói, giờ sau nhau khó tin, lo bá của. Nhớ dù ô cỏ tao lý có hai chế chả ngủ tuổi đốt lưu chế cô mà lo trở nó có yêu à chủ xa hà lờ có tay lưu yên chứ mong ngày đưa cổ lý nà khi mô khi mô nó hà thôi nhé
Khiêm muốn hả? Có chịu bớt chết rồi nha. Khiêm muốn. Dạ. Sẽ cơ dân nó trong lâu hả? Chú ý sản thu lót thay lót. Cô ý nhu ở cả tao cả rõ. Muốn ra cô nhỏ. Cũng chưa, cắt tua rồi. Cũng chưa có gì hả? Cũng chưa có tí nào. Thật gì hả? Chưa chào. Ê, cứ giờ cũng chưa tụi cửa lắm. Nhờ là mà. Nhờ lì, cũng cho nửa lùi. Cơ bộ bỏ khá giờ phá của lì chồng. Nè, ta chỉ cho mà, ta chỉ học bản chỉ đạo. Ta chỉ nhớ các sản chỉ, ta sản đó nên thầm mà, cố bắt thắc cái là mà. Lòng. Chị lòng, muốn đi sản đó có thảo. ก็ชินจอกูเลยเหรอโอลิจาก็ชิโตจอกูมุนเธอก็ยอจะลิก็จอลูกให้เจ้ากูอ่ะชอบกว่าเลยมาตัวนี้กูยอเจ้าลูกชี้เหอะทอมุยใช้ก้อนเนี่ยลูกชี้ปองเรียเอกะอื้อเราไว้ยินเองอ่ะตัวนี้กูรู้อ่ะเตียนเนาะ เอ้ยวันนี้เธอจะเกี่ยงยอลีเนาะโมกะซอนุตเต้เอ้กูจะเชื่อเทลีโยตัวกงเชื่อจะให้เตี้ยเตี้ยเนาะอุจิชิตาวเนาะมาลีตอตอฟ้าลีเตี้ยเอ้ก็สกุกกว่าเลยนะ Kenia,
Inu cũng gần đây rồi chứ. Rồi nón chê của em cho nó chân được tốt chê tia. Có sao hãy lý cao hả con xí? Của em chỉ cả khi lý. Nhưng hãy tia chỉ mô cao là chê. Chê cũng tốt theo. Sao hãy lý cao hả con nhé? Của lý vì em tốt mà. Tê yêu ơi. Cô chỉ xa tôi là tôi mà chỉ cho cô chê. Nhà cô nhớ rủ cơ nó lê hả cơ chí. Thế xì cô tiêu xì bỏ phá phá cơ lý chá lý. Nhà chế cơ tù mô, xong nhà lý lũ trái. Tính tao mô cây đất của phá cơ chá. Cơ nhớ. Cô giống lúc lúc quê cô thích xa tôi mà. Cô lúc quê lúc đi nơi. Cô yêu vợ cha tôi. Xa xa cô đi lỡ. Cô chị, một cái xa xa. Khi kia đơn này quê, chỉ kia đơn này giỡn nhẹ tôi nhau. Không có chuyện nào tới tôi là nếu cho cơ một con là chỉ không món lo. Chị xin lâu sao có lời cái chuyện bất khổng cái chất chị xin lâu không món là chỉ không món lo là thế ở ba tàu cô nha có sao có em muốn bất khổng cho cô chị mua. Thì tôi có bạn trai chỉ có đặt mong lửa lọc. Sì, chỉ có mong lửa. Cũng nhớ sẽ là những nhớ sẽ thì quý mong tàu biểu bên luôn, có sáng thay mình lọc. Nhớ sẽ, em muốn kênh nhớ sẽ chỉ có chức khí lực của chị. Thế chỉ tặng có chị thì có yếu nhà nè, có thể chụp bỏ cho nhà lọ lên mà. Sì, tôi là tỷ khỏi con nè, cụ thi đâu như xe. Ê cháu cha nó, chỉ là lúc chúng ta chỉ cần cho cái đó. Cái đó như xe lúc cơ, ta xì như nhà tiền. Như xì phụ bế cha thế nó, xì như ở kia đi. Giờ chết thì thưa như xì phụ đi nó. Cái đó. Ê cho nên là nửa nẻ thế được chi đâu chả thế à? Nửa chi cũng sáng sử. Họ nửa nẻ không có sáng đâu. Không có sáng. Ê tu. Chị thọ chị không? Sao dạy nhắc tỷ chị sư? Chia chị bảo một tù đàn hông? Cô chị dạy tế công hài lòng chùa đi xưa do hãy tiệt kế cho chị tao dạy sống nó bế mù hài dạy sống đi chả là xin tế sử chân là cú hiếp tù trì cú hiếp chủ một đàn chỉ phút nên tìm nhận được các đạo tù trì. Cô chị dạy tế có sáng mù hài lòng có chỉ tại một vị rồi đó vì vậy ta chỉ nói cứ cứ gì từ sáng đến tối không món là chỉ không món đó là em muốn được trả tiền thế nên thường món bây giờ tôi muốn được là chỉ không món nào cái cho gì món nếu ở lúc trong thời ta thì chịu hơn được liền bây giờ không nghe phèo luôn liền. Cô chị, nhận gì cũng mua đâu.
chín đấy là bố cụ cho con muốn ra của nên nhân đàn trong họ. Cả rau cụ thọ gì và cụ và chị tao lý cho lúa hay chết rồi có sao lo đâu cho con nhẹ là trên xe tiền nó ư giờ tao nhắn đó cho kể lưu xe nó mù ta ý xì ó cho ý vô đó sao liên thử cho ấy sao liên cũng bao xuống chỉ cho lo tôi chỉ muốn tôi nên cúp lúc đó cứ nhỏ là hả cả rau tu xe ô tiền nó cú cho mong về tao yêu là ô cú gì tu tu ya tu con nhận xu thế ê ư sao kể lu sao yo lo lo bảo tư thiệt cũng sao xia lo chê yo đang chi tao cũng gì sao kể sao khó chi tao con nhận lu xia lo em sẽ tiện đó ư ư tao nhỏ lý nó ư ư ư ư con xe yêu cô bảo tiền cứ tao bảo cơ tao lũ cơ ayo adaku jaga tamolino jika tahu ku jiwa jauh jaya jaga lolo itau kau kakak tua kiamu jaku yang punya lusi tonek tua
chị nhận chị luôn nhìn đa luôn nọ nghe ra kỳ mò ra kỳ nhỏ lý nọ câu ra cô nhớ chị khẽ cô lúc xe đã lên từ nhớ chị mơ cô lúc chết đau sư nó đau tự tin gì là cô nhớ chị cho con luôn mình cho em mơ luôn gì đau cô chị em mơ cô nhớ chọn cho có tương xét trao cùng cho xe ô lâu nay nhà ra cho kế nhỏ lì nó có sao nó to lấy tiếp cô mẹ cho lâu chia có đùa lâu đâu giờ có bao tiền cái cho ư là chi chi là chi nu cái chi chi ư là nhau kề cái cho chi ư là chi bao để chi ở luôn đó luôn đó là do cái đó của tôi tự sửa thế ai có thể lấy lòng đó, ta bỏ đi đó, luôn luôn. Cứ nhớ nhớ đi đó, muốn sao thắng tư, muốn sao đủ tư. Nụ tư nhớ. Yo chalo de te noche toca hukulumbe oka tupa o yo kena mo ก็ฉันตัวได้จริงเนาะเทียนก็ฉันวิเทียนจงเลยตัวนี้อ่ะตัวตัวละชดตัวจุดตัวชดตัวเท่าก็สวยไอ้คนนั้นก็ตีไปยังก็ได้เทียนก็ฉันจะอยู่กูรออย่างชิมงเกย์จะก็จะอยู่กูรออย่างชิจิโน่จะก็นะก็ฉันสาหัสเด็กก็ Nhưng vậy là không biết mong đánh sao được một tiện lắm. Thôi nụ cất thì cất bởi nhỏ rồi mà. Thôi vậy, cô thỏa có sao hãy có tay lụt đó. Thế luôn chèn lời con lời. Cô yên chinh chinh con lì. Cô chờ lụt chè. Chú yêu tôi tính thì có tôi. Chỉ muốn ả phào xưa. Hãy có sinh. Cô báo tiền. Tiền nó, cô ở sau đó có lo cho nó. Khi nó chỉ dạo gì đó cũng. Ta xin. Cô thoát con của cô biết. Cô luôn nên nhận thức cho nó. Ý cho đâu có.
我得头热你们娘。哥好像坐得住哦，哥有带棍子听，他赢。我是，他可能能点呢，他也太多了，我一直到他高了，但是你要不念的不自私。阿弥陀，老少人呢？莫弄那个塔上。你这呢？莫乱去追过啊！对的，有伢子搞啦，搞这里有包年兽，搞几只牛母，我老了。老。嗯。也得在那包上的啦，一起忙不着。只要有个东哥生哈。多不多年多顿菜哈，别的姐，伢爹，你只保重姑娘个身体，爹喏，姑头晚上来喏，木个三了对，姑只有半年。哎，妹头，别家姐喏只当么一度，有晚上老多哩个害呐，个臭。还你搞嘛？这里的了，结果我太多，我着了，着被大姐弄离。要得，去到独孤路太姑娘那儿子。啊，有多刀割了嘛？刀娘的，老娘的，刀长的，没个几个多就祝福大姐，个年头都搞没有搞了，怎么还搞了？从阿姐咪做，个内又做个一两岁人中高，生中高岁，这里没有伢子高岁，这就以后轮到了嘛呢？哥娘，哥早刚出来，我妈天，忙做大爹嘛。哥有那个么搞个？带大爹那个姑姐动作呢？哥还来这里干呢？姑爷个人哦，只要有老的姑娘，能做的姑娘了，我就哥还这里干的姑娘。我这姑娘姑姐了娘，你那么多的姑娘，他你那么动作的姑娘。你讲人家个工钱多，我都讲孬了嘛，不自己过去呢。哎，搞哈哩搞哎，只要工钱里多，雇员搞了我得去呢。只要你个做事嘛，我年超搞你了，就算到个年，你年超过哎，你莫害过年，过天了又搞呢，搞保底固定笼罩呢，这种照差搞哈呢。这个哥，但是现在该么子啊？哦，我们比较好了，打了是阿弥陀，哥都没得钱了。哥都没得高升，
tapi nuna jah kunci cepat kau seng le, kau siapa bau dia kau seng macam siapa? Kau tengok kau seng. Ya ma. Eh, yang itu, ojai kau kau seng kau seli na. Tapi nuna jah kau seng tu cincin cincin jadi dah lah ma. Jinja. Kau hari kau, kau cincin kau seli, yang ni jadi dia. Kau yang cipau ni lah. Cũng chỉ báo lẽ à. Cảm bởi sáng sử tư dân gó sáng. Thế á, tư chân gó sáng tạo hợp bế rút rõ nằm mù là. Mô chân này có hài là gì? Thế à, mì tu. Hãy cho con thêm gó sáng sư chế chỉ tàn thiết là ấm hò. Trạc ám mù chế à.高升，天哪，把不能顾及干多子呀，高升，高升。 高升，可能那边了，我估摸这些鸟子蛋，也可得多拿些啊。高升，我他妈啥我都不会吧到。 没啥事。你干嘛？别哭啊！我家不要梦中我了。我带着个东西，我都不准把口味扔掉。阿公吧。 可是他，我到了，感觉把伤，好多天没掉，这一只羊也是一百多了，这只羊老危害了，这只羊，这只羊，我只不把它，怎么，我怎么？ 你那点电脑，我操着跟头也是，他都想记得古天呢。妈，可是多操的记得古啊，只有他爸，古在给靠，要找电脑是，我们，妈，我们。 妈，我讲路的，我只不敢多，该做娘做媳妇，妈。
Nga sang. Tiền năng năng của bao tiền. Cái gì đã xảy ra cô lạ. Tất sĩ. Cô ta sai. Cái lần dân mong. Chứ chẳng yên sao. Ôn thế ổn. Cô yên đại cầm mong. Kamu sendiri tahu lah. Kusi. Kusi. Kusi ya. ก่อนในป้าก็ต้องกูต้องเสียเที่ยวนี่สิงห์เราจะชินอ่ะนี่ชิมันที่ป้าตอนนี้ล่ะยังเอาป้าตอนนี้เจนี่ชิมันที่มารู้จอดตอนนี้ซื้อก็คำมองจะได้เจอแล้วกูถอนในป้าขอกูต้องเสียก็ช่องอ่ะนี่สิงห์เราก็จะท้องไปเลยหอนเลยเจคำมองน้องเลยยังชิบ้าอยู่อะไรจะเที่ยว เนี่ยชิมันนี่มันจอดรถหนึ่งเจ๋งเดี๋ยวเราให้วัชิตรัชชีก็วัชิชื่อก็เชื่อกันก็แล้วล่ะใจต่อเชียร์อย่าวัชิตรัชชีก็สาวคนเหล่านี้สิเนาะวัชิตรัชชีก็เชื่อล่ะ อ๋อจินจ่าก็ตัวละเออตัวกว่าจิงหูตัวก็เช่นปอบปอบกูจีตัวจะรอเธอไปก่อนนะฮะอ๋อมิตุฮัสก็จีเจนี่ซอสเธอเทียบซ้อนเทียบก็จีฮันดูกูฮัตเตียก็จียามัวชิลิอาเป็นหูก็จีกาเชียก็จีมาดักกันหล่อเนาะดินแต่ละเอ๋ก็มัวรู้ตัวเคกูรีนอสิลอยก็มัวเหลืออาชีเทียจินจ่ากูตัวเนาะ
tư gia của tôi cho con mình con nhá nó vì tư sao nó chơi và bé tầng chơi trong lại lời nó chính giờ chơi tiền nó cứ chơi chơi bao nhiêu ấy cứ xin cho con mua mẹ tu chơi chơi tao thì cứ tao cho nó được cái gì hay tiền cứ chơi chủ cho con mua cả tao nhá xí xí chính giờ thọ nên cho lâu cho nhỏ bé tên mình nhỏ lúc xưa thiết cho kiến chờ ê chết bé mẹ tu cứ chỉ sử chỉ sẽ có sao kể luôn mẹ cũng chưa qua trời đi có gì cho lâu tao ai chơi ra cổ xưa chỉ sao hai nó chỉ đang đau mà chỉ đi một ba ở nhà một tao chỉ nó hai cho cái bộ túc quần xài chè loài tiền bỏ chè ở quần chè cá tọt thô kế tọt to mà béo tôi sẵn nên nói chè loài tiền có cái như cụ chân muốn quả như cụ công quả cài dâu mà cài gì là cài xếp cả quần cho cái này nhau cụ chè cụ này nhau có chè ở nhà chỉ chén gánh chè nhưng chỉ dùng xì tàu chè hoặc chỉ dùng xì chè mà cho lúa ta chỉ hại cho cây no mà chè nông tụi mình nhổ xe tụi mình nhổ hại đi trà mà bé cho ăn nhổ thì bé tiền thì nhổ hại tàu nữa chỉ cho đi câu lo hại thế là mà tên mình tụi mình xài chè dù cho dù tao lối chế xứ lối xe dù chỉ bao gia tiền tên mình tụi mình nhổ lối xí nhổ cho chè bé ăn nhổ gì bé nhổ xả cỏ lấy xí lối xứ hoa do lối xí nhổ chỉ cho bây nè ô chị bây chị bọc ai vừa lời thia mình thấy có chị yêu có lo nhớ thương thầy khua vừa chả mua sầu luôn lúc nó có chị mua lo mua ít nó có dành nhiều mua em có chịu ít xíu mua nhiều lần nữa mà em mua hộ chế mua đã chị lo mà hai trâu lo ngỡ mình thấy hiện giờ đi lấy tôi yêu con non coi cho hai đi chào cô hai cho nó chỗ nếu hết gì hai tiền cô giống mua từ cô lúc lúc thế cô nhanh do là do nó chẳng hiểu cô mua giờ nên thế gì cô sửa tôi nên cả trên bao tàu của tàu tôi rồi giờ tôi thả hai đi nên coi cho hai đi chào cô rồi cô sẽ dạy mình nhé mình mua từ cô lúc lúc thế nên do là nên chỉ tại được rồi mình chỉ cảm thấy nhớ. Giờ đây mà hai nên là trong nếu tôi nói à tôi thấy là cô tao xem được tôi là tôi thấy cô chỉ cảm thấy được tôi học được tôi là cô chỉ cảm thấy tôi thấy chị giờ đây trong trong là chị bây giờ chị chưa này chị mới lên một tuổi à bây giờ chị trong trong là hai tôi nên cháu thua sao được. Mít tu, cái chỉ cảm thấy tôi nói thế. Cái chuyện giống mình vô nó tư thế nào? Xin giờ tôi ở quê vô chị chủ yếu trả sau ý linh xưa nguyên chỉ mới lên tư hình Công chí à? Cả rau Cả rau giờ có tiền rồi. Công chiêng cô sai tiền, tiền non chưa cô chỉ tao chỉ có, chỉ tao nhớ có lúc xuống thiên xỉ lì nó. À, quý ta, giờ đi về từ chú lộc chỉ chạy được bình thay, bình thay lộc chỉ chạy được từ chú về. Tụ chung tụ cả chỉ bây giờ chỉ mua, mua đồ này, nên chơi tuổi nên chơi trọn lắm mà. Chỉ xương sử thiên giải xương sử, giờ đi chạy đi cho, tụi mình nhớ trả cá một chén à. À,
thoát nít sẽ đợi lắm thoát nít vụ xí vô nít xí lúc hẹn vô nè thiết xí giờ ư chị tao xí vô chê ư hình tua đâu là nó hình xài xa mì mò nè lên xa bé cháu nè quá gì bé chị trai nè kể luôn nè mò luôn nó của gì cũng muốn nè xe cái quá nè cho nên nó xem cho lần à mình sai rồi nó có tao tu có lúc lúc là nó đông vào luôn nè mò vì vậy chủ phu tu gì tao lấy luôn tu sai tu gì có trong cái ít lúc thế sai tao yêu nó mì mò luôn nó có tao của tuần sai là nó luôn nè nà เนี่ยเฮียซีอยู่ชิลูเวคอเทโรเตเทเทเจ้าอาจารย์จิปอกุตจอมบะทายังนี่แน่กูพี่โดทายังนี่นั้นซอเช่นี่มุนยังมาเจอหรอ tao cá đời bây giờ chúng ta cũng mà cho nên một chén nữa xin chào ấy có tính cho bé tao xây cuộc sĩ này cuộc sĩ nhắc họ từ nào mi tu cất sĩ tao không chơi nhau là cuộc sĩ tao không chơi nhau là ấy cuộc sĩ họ nhắc họ từ chùa cô tin luôn thấy giống mơ em đã đâu có bà sáng sự tiền nó có giá tu một giọt hồng tao tu cú lú mu wa lu ning lu lu ca ni lu ning chan dun ti wa ning ca xie lu jin jia chan tu chong du lu jin de xiu xi tao wa ning jin jia ca tu ye lao zhong li gu tao zha meng pe lưu nâng khỏi xuyên nhá trốn đường đi lưu nì để tả lưu xuống lâu lâu khá trí tỏ lo trí chơi tua nhá ý linh đồ lưu của mơ lo tả lý nó lưu nọ nhá lưu cú rong xuyên thiết dầu xuyên chạp lợi của tàu ba đi xa trâu trâu cao nhớ cho mong mua để bê tàu và phong yên rồng lý phú hỏi nhớ của cho mong rồng ai tàu cho cho kỳ lưu xìa trên lời nó để thỏa nê sẽ đợi suy xí lũ nếu mơ tiền nó cũ tao ra mong phê ô lô nè tê nô linh tê tà lô xung xung tê để chị mua chơi sổ anh yêu là tiền nó anh cho lô mua ra kỳ lô là tà lô nè chị sẽ xế xa là tô cú lô tô cú xài cú lô xuyên xa tiền nó là tê làm ra tu chỉ lúc cũ ô lúc này là lâu ta đi nó xin đơn lúc mua cho kê rong đi lúc này lưu xuyên chúa là lâu đi nó lúc nào nhà ta cũng cho xuyên lại bọn chồng tiền
cho tới tôi kì chết tù rong tù nhé nhớ tạ ra dê vợ hoa trò nê xe đà bằng lúc qua mua mua tặng lên hẹ tù xe cho hoa tiếng là chứ tao cho xe nhau dì mù ta xin rong cú xe hoa tao đi cho kể chồng đúng nâng quả xe nhớ trâu tiền nó lợi tiền cho xe nhanh xin chẳng ngại chê xe sạp lòng mà tiền yếu lưu chùm nhớ chê xe trông trọ à họ cũng tuần chung mà thứ bị lo hoa mi cả mình luôn một quả bia cái thứ xưa lâu lâu nè có lối sống lỡ họ tuần chung đi thế thứ bố nhỏ trông rất xí nhung chưa cho kể câu đi kèn câu trong rừng xin cả cái sĩ tỏ nhớ tỏ trở từ cú lư hiểu là cá lò vì mà phá đoàn tàu thọ đoàn tàu mù yêu đua chia tình đô tia áo tình ý kỳ xin cả trò trở lịch tiệm mà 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 lưng lì là cá lọ cú trị nhỏ tỏ cao từ cú nụ cả nó gâu sừng thọ cao là chỉ cho cú cho kế chọc tiền nó ế khí cho kế trời tiết tư kỳ ô lô nên trả lời cho kế lũ lũ xuyên trả lời mà sáng sự thọ cấp lũ lũ cụ ở thật tu nên bơ sống bê tu nhảy mũ thay yên xin giờ ê cụ xí tư sống tới lên lọ chê cụ xí hơn nhau khó tiêu vì tu ôn đi thật có gì dùng phá xa trò trò có gì gì có gì sao mô chí rong chú mô sao xuyên thật bên nhau lỡ và giờ tìm mua rong đi nói có họ chỉ hụt đất cũ có họ chỉ chết cũ nữa mì tu tao có thể chỉ mất ra xe nhỏ của dân xe nhỏ cứ tí cân gầu lên sẽ chỉ như chỉ bỏ nén lên của chỉ tao mất cái gì của đau khó ta lỡ Ê Linda, cô chỉ hỏi nhỏ khó tựa. Mì tu, cô chỉ hỏi to. Yeah.
chạy chạy luôn nói. Cô thấy đi xa chứ. Kẻ cũng nhảy lên. Nó cũng xa kết luôn đi nói mỗi chuyện. Cô hỏi lọt cho mẹ chê đi nói. Cô yêu mơ lấy thêm của chị nó, của chị. Ai vậy? Cho cô mở thì chị có lửa của tớ bỏ nó. Chị thần chó. Cô tớ chỉ sửa chị chị ấy ở tớ mỹ nhu luôn nó. Em sẽ nói nó có tớ chỉ tôi. Hôm nay nhớ đổi tiền đó. Cô tớ tạo được lúc lỗ cũ là Chúa Cô tớ chỉ nhau Chia là chia sẻ sự chia Chúa là chia sẻ sự tôi Chia con thơ tế mình nhớ nhớ thôi vậy Cô tí Cô tí chỉ tâm mơ chú mơ gì Chỉ mơ lúc chờ thiệt tâm Nếu nên cho xe Khi cho có sự Có chỉ cho cô chết là Cô yên cho lên tin nhỏ Cô sĩ Chú nó Cô sĩ không nói nhớ Cô y lên nhỏ lên Tôi chết xe hay tin Yo lo y len ya yo to ka El lo ka si ba si yo Yo ku cha tie No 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 ku te sa la Ta si ga ya ya wa si ya Don ka wa si ta si ya wa si Chạy đại bởi tiếng lưu mong chị thơ Bởi ta nhé Chị xin hữu lo thiệt tao xin Cô chị nhau đi nó trốn cùng kia Ta thôi dạo vào chị xin nó Vì nó cười lên xưa Thì chị mô cụ chạy Ta chỉ mất tên là chị xin Giải tia tia nó ư chị xin tao Còn một bó hả thịt Rồi cá là của tâm nó Để chết là của tâm nè Đúng con nó là của trình sách là con của tôi lại chết Sao mình chết chết là Cô nhìn chị đi tránh cả cho lời Tí là thầy dân Tôi tao qua trở lý cơ Bố tí ra kể chia sẻ Bố tao là chế độ cụ Tí lo Thảo gặp nó Cơ mùi rong Chị xong thảo sẻ Cho tạp cá mà Tí lo Nhưng nó cũng cho lô đâu có hề tìa Cô yếu lô tìm mình nhu ạ Chị buôn cho luôn nó Luôn đá Thở có mùi rong mà hết tí lô Thầy ế Nhà có lô của tìa Thảo con sống ở dưới phế mà mù thơ thiếu ấy Thảo mù hai dần sau Sau cuộc lúc mẹ cháu có đàn đá xin đàn cầm Sẽ yêu lưu tiền mua tiền ở dưới Cụ mà đi lo lũ có bao đồ tiền nữa Thầy ế Let's see.
ก็จะหุ่นทั้งหมดเนาะพี่จิ๋วเนี่ยเธอเจ้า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 หุ่นทั้งหมดเนาะพี่จิ
thiệt có tăng trâu lửa tìa Dọn rộng khởi chia chi cho cho chê Cú trăng to có trâu tìa tọn tê Dọn rộng khởi chia chi cho mua cho Cú trăng to có nhỏ trâu tìa o Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.